Ministru no konstitusionalista Pedro Bakelar hasoru malu hodi diskute asuntu justisa, edukasaun no inklui estratéjia dezenvolvimentu nasionál. Tersa-feira ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho peritu ba lei husi Portugal, Pedro Bakelar Vasconcelos, iha Palásiu Governu Dili. Antigu konselleiru ne'e informa, iha enkontru ne'e nia informa ba xefe governu katak bele kontribui ba progresu dezenvolvimentu no afirmasaun ba independénsia povu Timor-Leste, nu'udar prazer no oportunidade boot hodi konversa ho Primeiru-Ministru Xanana Gusmão. Acabo de ter uma reunião com Sua Excelência, o senhor Primeiro-Ministro de Timor-Leste, Kay Rala Xanana Gusmão, o que, para além de ser um imenso prazer, para quem, como eu, desde 2000, peregrina até Timor-Leste, sempre que alguma coisa de útil possa contribuir para o progresso e o desenvolvimento e a afirmação da independência deste povo. Foi um prazer e uma honra enorme ter a oportunidade desta conversa com Sua Excelência, o senhor Primeiro-Ministro. Transmiti cumprimentos, saudações do governo do meu país, que nutre uma profunda amizade por Sua Excelência, o Primeiro-Ministro, e pelo povo de Timor-Leste, e abordamos várias questões que são de interesse comum e relativamente às quais existem projetos em curso, programas de cooperação, desde a justiça à educação, às estratégias de desenvolvimento, e é nesse sentido de reforçar os laços de amizade e de colaboração entre Portugal e Timor que estivemos a acertar ideias e iniciativas futuras. O Primeiro-Ministro tem a palavra, Tem? Tem a mensagem. Perdão. Como se diz, o Primeiro-Ministro durante o encontro? Peço desculpa, mas a interferência de lá de fora, não percebi a pergunta. O Primeiro-Ministro tem mensagem durante o encontro com o doutor? O senhor Primeiro-Ministro manifestou as suas preocupações relativamente àquilo que são os compromissos que o seu governo manifestou junto dos eleitores, que constam do seu programa eleitoral, enunciou aquilo que são as preocupações mais prementes para o cumprimento das expectativas criadas para este ano, não é? E, simultaneamente, aquilo que, por ser mais complexo e demorado, em termos de qualificação do sistema de ensino, de reforço do sistema da justiça, projetada no médio e longo prazo, prosseguir com a ação do governo e continuar a gozar da cooperação que, sobretudo nestas áreas, na área do ensino e educação, na área da justiça, tem existido desde há muito com o meu país, com as universidades portuguesas, com as várias instituições que estão empenhadas em projetos de cooperação internacional e bilateral, claro. Aleinde ne'e, sira mós diskute kona-ba asuntu balun hanesan interese komún, eziste projetu ne'ebé la'o hela, liuliu programa kooperasaun hahú husi área justisa, edukasaun, estratéjia dezenvolvimentu, hodi reforsa lasu amizade entre Portugal no Timor-Leste. Portantu, Pedro Bakelar Vasconcelos mak sidadaun portugés ne'ebé sai belun di'ak ba povu Timor-Leste, kontribui no fahe ninia matenek ba prosesu harii dame no harii Estadu tuir regra demokrátika. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.